Buongiorno. ritrovati. Ora sono qui al lago del Mis, intanto mi bevo un caffettino. Sono stato al Passo Duran, è una bella giornata, c'è il sole, qualche nuvoletta, ma non dà fastidio. La Benellina si è comportata molto bene, ho fatto quasi 200 chilometri fino ad ora, quindi perfetto. Adesso ne ho un altro centinaio per tornare a casa e via. Questo è il baretto qui al lago del Mis.